Parlamentu Nasionál husu governu atu reforsa servisu saneamentu iha selebrasaun Natál no Tinan Foun. Deputada bankada Fretilin Nurima Alkatiri hateten, fulan ne'e komunidade no sarani sira sei selebra Natál no Tinan Foun tinan 2025, nune'e kuantidade lixu iha kapitál Dili sei aumenta, tanba ne'e nia husu ba autoridade munisípiu Dili atu reforsa servisu saneamentu durante selebrasaun Natál no Tinan Foun. Sin, ha'u mós repara katak fim de semana ida-ne'e katak lixu barak liu duké normál, presiza autoridade munisípiu Dili atu tau atensaun ida-ne'e, liuliu kuandu ita besik Natál, besik époka festa ne'e, lixu sempre sei barak liu, ho udan tan, entaun importante atu reforsa servisu sira para atu bele rekolle lixu iha dalan sira-ne'e para atu garante katak ita-nia sidade sei moos nafatin. Momentu Amu Papa mai vizita, ita konsege halo moos, ita bele konsege halo moos mós agora. Ha'u sente ida-ne'e depende ba distribuisaun mós, ne'e? Fila fali ba jestaun, tenke haree jestaun husi munisípiu Dili ka, husi governu sentrál mak karik ida-ne'e, husi Ministériu Administrasaun Estatál, para atu garante katak fahe tuir be nesesidade bairru ida-idak nian. I se bele mós, la'ós haree de'it iha Dili, mós haree mós iha munisípiu sira, tanba lixu la'ós iha Dili de'it. Aleinde ne'e, deputada bankada CNRT Maria Gorumali Barreto husu ba komunidade sira atu soe lixu iha fatin ne'ebé governu prepara ona, tanba tuir nia, durante ne'e komunidade balun kontinua soe lixu arbiru. Governu prepara ona fatin lixu ne'ebé maka ho kondisaun ida ne'ebé mak di'ak iha parte hotu-hotu. Maibé fila fali ba konsiénsia komunidade nian. Konsiénsia komunidade nian rasik maka seidauk bele utiliza fatin lixu ne'ebé maka governu prepara ona para atu bele tau sasán fo'er sira-ne'e iha ne'ebá. I ho nune'e maka afeta ba iha, balun lori ba ema lixu iha tiha ona, maibé lori ba la hatama iha fatin lixu ne'ebé maka governu prepara, mas lori ba soe hela de'it, depois fó servisu ne'ebé mak tonan liu ba ema sira ne'ebé maka halo limpeza, no mós ema sira ne'ebé mak foti be ne'e, foti lixu sira-ne'e. Mas ita rasik, liuliu ba komunidade rasik la haree katak, wainhira sei soe lixu ka soe fo'er sira-ne'e arbiru de'it, nia afeta fali mai iha ita-nia saúde. Durante ne'e, governu kontrata kompañia tolu hanesan GSA, Labilai no Nelses, ho kamioneta 50, hodi hamoos lixu iha kapitál Dili, maibé seidauk bele rezolve problema lixu iha kapitál Dili. Agostinho da Costa, Marito da Costa, GMN.